Dësen Text gëtt Hich präsentéiert vu languages.lu. Ech si Spurnier. Ech sinn de 25. Juni 1852 zu Reus a Katalonien a Spurien gebuer. Ech sinn Architekt vu Beruf. Ech hu keng riicht Strëcher gär. Még beste Wieker sinn am Paseo de Gracia zu Barcelona exposéiert. Mei beste Klient ass de Grof Güell. Mei Pap ass Schmatt, dofir sinn még Wieker och Skulpturen. D'Leit kenne mech als Maestro vum katalanesche Modernismus, an och wenn's mége langen a weissen Hoer a Bart. Mei wichtegst Wiek ass biselo noch net fertig. Ech sinn 1926 gesturwen. Ech heechen. Dësen Text gouf Hich präsentéiert vu languages.lu.